Database management system or আজি আমি unit 4 সাম unit 4 ত আমাৰ contents আছে database design conceptual model logical model physical model ER model relational database design normal forms আৰু functional dependency diagram Database systems are designed to manage large bodies of information. আমি আগৰ ক্লাছত চাইছো যে database আমাক একাৰণে লাগা হয় কাৰণ আমি বহুত large amount of data আমি organize কৰি আমি ৰাখিব বিচাৰিছো আমাৰ কম্পিউটাৰ সিস্টেমত The task of creating a database application is a complex one involving designing the database schema, designing the programs that access those data update the data and design of a security scheme to control access to the data. এখানে এটা বস্তু গম্বা গৈছে যে এটা database application যেটা বনোৱা যায় বহুতখিনি কথা আহি পৰে যেনে তুমি স্কিমা ডিজাইন কৰিবা সেই programs বিলাক যোনবিলাকে তুমি database access কৰিবা আপডেট কৰিবা দেন security যোনবিলাক স্কিম আছে গুটেইখিনি তোমাৰ এটা database application-এ সেইখিনি টাস্ক হি মেইনটেইন কৰিব লাগিব ঠিক আছে Data modeling is an important aspect of database design ঠিক আছে database design কৰাৰ আগত আমি সদায় data modeling কৰিব লাগে Data modeling is the process of creating a data model for the data to be stored in a database so আমি যোনটো এটা ধৰিলা real world এটা enterprise এটা যেতিয়া আমি তাৰ কাৰণে database বনাও আগতে আমি হেতু কাৰণে কি কৰিব লাগিব আমি আগতে তাৰ মডেল এটা ৰেডি কৰিব লাগিব যেটা আমাৰ ডেটা মডেল হ'ব এক্সিস্টিং কিছুমান ডেটা মডেল লৈ পেলা আমি সেই মডেল বিলাকৰ সহায়ৰে আমি আমাৰ এন্টাৰপ্ৰাইজটো মডেল বনাব লাগিব ঠিক আছে ধৰিলা আমাৰ ইউনিভাৰ্সিটি সিস্টেমৰ এটা ডেটাবেস আমি বনাব খুজিছো বা আমাৰ কলেজৰ এটা ডেটাবেস সিস্টেম বনাব খুজিছো তেতিয়া আমি কি কৰিম আমি ডেটা মডেলিং কৰিম প্ৰথমতে ঠিক আছে so data modeling is a conceptual representation of data objects so যদি আমি চাও আমাৰ কলেজ খনৰ অবজেক্টস কি হ'ব স্টুডেন্টস টিচার্স হয় না কোর্সেস সাবজেক্ট এবিলাক আমাৰ ডেটা অবজেক্ট হয় and the association between different objects and the rules ঠিক আছে এই গুটেখিনি বস্তু আমি এটা conceptual representation কৰিব পাৰা যোনটো আমাৰ টুল হয় এটা ডেটা মডেল হয় ঠিক আছে data modeling helps in the visual representation of data and the relationship between data মনে ৰাখিবা data modeling এ কি কৰে এটা visual representation দিয়ে যে আমাৰ ডেটাটো কেনেকুৱা হ'ব পাৰে আৰু তাৰ ৰিলেশনশিপ খিনি কেনেকুৱা হ'ব পাৰে ঠিক আছে কিন্তু একচুয়াল ডাটাবেস টো কেনেকুৱা হ'ব হেতু কথা নকয় একচুয়াল ফিজিক্যাল লেভেলত কেনেকৈ থাকিব হেতু কেতিয়াও নকয় It is also helpful to identify missing and redundant data বহুত ইম্পৰ্টেন্ট পাৰ্ট হয় ডেটা মডেলিং কৰাৰ লগে লগে আমি দুটামান বস্তু আৰু আমি হেল্প পাই যাও যেনে আমি যোনবিলাক আমাৰ মিসিং ডেটা আছে যোনবিলাক আমাৰ ডেটা আমি কনসিডাৰ কৰা নাই সেইবিলাক আমি উলাই পৰে আৰু লগত কিবা যদি ডেটা আমি ৰিপিট কৰিছো redundant মানে ৰিপিটেড ডেটা যদি আছে তেতিয়া আমি হেতু আইডেন্টিফাই কৰিব পাৰো ডেটা মডেলিংৰ সহায়ৰে There are mainly three different categories of data models. The first to our category hoy hetu hol conceptual model. This data model defines what the system contains. Okay? It provides a detailed overview of the enterprise. Tamane conceptual model e ekdom concept to dibo tamane je system to ki hoy no. Yate ki thakibo. ঠিক আছে? So সেই তেনেকুৱা ধৰণৰ মডেলে হল এটা আমাৰ ER মডেল যোনটো আমি সাম Okay, ER model এটা conceptual category model হয় ঠিক আছে তাৰ পিছত আহিলে logical model It defines how the system should be implemented regardless of the database Okay database management system তুমি জিয়ে নহ কিন্তু তুমি এটা কেনেকৈ ইমপ্লিমেন্ট কৰিবা হেতুৱে হল logical model It defines the structure of the data elements and the set of relationships between them যোনটো আমাৰ ৰিলেশনাল ডেটা মডেল এক্সাম্পল হয় আমি ৰিলেশনাল মডেলত কি কৰো আমি স্কিমা বনাও আৰু হেতৰ মাজৰ ৰিলেশনশিপ বিলাক আমি ৰাখো ন সো
এই যোনটো স্কিমা বনোৱা এই গোটেইখিনি বস্তু it is independent of the DBMS system. Okay, clear no? So a relational model যোনবিলাক আমি চাইছিলো সেয়া লজিক্যাল মডেল হয় তাৰপিছত আহিলে থাৰ্ড যোনটো ক্যাটেগৰি হয় এটো হল ফিজিক্যাল মডেল it describes how the system will be implemented using a specific database system. Okay, database management system. So তোমাক কেনেকৈ ইমপ্লিমেন্ট হ'ব এটা তুমি কনসেপচুৱেল লেভেলত তুমি ধুনিয়াকে ওভাৰভিউটো ললা লজিক্যাল লেভেলত স্কিমা বনালা তাৰপিছত ফিজিক্যাল লেভেলত কেনেকৈ ষ্ট'ৰ হ'ব সেইখিনি তোমাৰ ফিজিক্যাল মডেল the purpose is actual implementation of the database in physical level. ঠিক আছে না এতিয়া আমি স্টাৰ্ট কৰো ER মডেল so আমাৰ কনসেপচুৱেল মডেলত আমাৰ ER মডেল পৰে ER মডেলৰ ER ৰ ফুল ফৰ্ম হল এন্টিটি ৰিলেশনশিপ data model ER data model. It was developed to facilitate database design by allowing specification of an enterprise schema that represents the overall logical structure of the database. So logical structure মানে actual structure do নহয় যোনটো আমাৰ logical structure যোনটো মানুহে বুজি পাবৰ কাৰণে সুবিধা হয় তেনেকুৱা এটা structure মানে আমাৰ enterpriseৰ schema টো complete enterpriseৰ schema টো মানে আমি represent কৰিব পাৰো বৰ ধুনিয়া হয় পিছলে তোমালোকে দেখা পাবা কেনেকৈ কৰে so the ER model is very useful in mapping the meaning and interaction of real world enterprise onto the conceptual schema so মই আগতেও কৈছো যে আমাৰ যোনটা ডেটা অবজেক্ট আছে হেতৰ মাজত কেনেকৈ এটা এসোসিয়েশন হয় কেনেকৈ ইন্টাৰেকশন হয় সেইখিনি আমাক ম্যাপিং ER মডেলে দিয়ে ঠিক আছে The ER model employs three basic concepts. তিনটা basic concept use কৰে দে real world enterprise টোক তুমি তোমাৰ মডেল কৰাৰ কাৰণে তিনটা কনসেপ্ট আছে এটা হল entity set মনত ৰাখিবা entity sets relationship sets and attributes. Okay, এই তিনটা বস্তু বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আমাৰ ER ডেটা মডেলত Okay, এই তিনটা কনসেপ্ট The ER model also has an associated diagrammatic representation called the ER diagram. So আমাৰ গুটেই ER মডেলটো আমি as a ER diagram আমি দেখাই দিব পাৰো ঠিক আছে যোনটো এটা ডায়াগ্ৰাম ওকে সো আমি হেতু বিষয়ে সাম পিছত এতিয়া আমি এই বেসিক কনসেপ্ট এটা চাও ER ডেটা মডেলৰ ঠিক আছে so the basic concepts of entity sets an entity is a thing or object in the real world that is distinguishable from all other objects. So এটা entity যদি মই কওঁ এটা স্টুডেন্ট এটা পার্টিকুলার স্টুডেন্ট এখন কলেজত এটা entity হয় ঠিক আছে so in a real world it is distinguishable from all other objects যিমান আছে আমাৰ সেই এন্টারপ্রাইজ হক বা আমাৰ কলেজ হক সবৰ কথা আমি ইউনিকলি আইডেন্টিফাই কৰিব পাৰো so এটো এটা entity হয় ঠিক আছে an entity set is a set of entities of the same type that share the same properties or attributes. তো কি হল সো ধৰি লোৱা আমি যদি all the students বুলি কওঁ a set of all the students then this is a entity set কিয় entity set হয় because hey students খিনি কি হয় they have same type of properties or attributes okay so an entity is represented by a set of attributes and attributes are descriptive properties possessed by each member of an entity set. So attributes বিলাক কি হয় কিছুমান proper মানে আমি attributes আমি কিছুমান descriptive properties বুলি কওঁ পাৰো যে এটা entity হি আইডেন্টিফাই কৰিবলৈ আমাক বা ডিস্টিংগুইশ কৰিবলৈ আমাক এটা ফেসিলিটেট কৰে ক্লিয়াৰ ন each entity has a value for each of its attribute each entity has a value for each of its attributes তাৰ মানে প্ৰত্যেকটো attributeৰ এগেইনষ্টত এটা ভ্যালু থাকিব ক্লিয়াৰ ন এটা আমাৰ এক্সাম্পল মই কৈছে যে each person in a university is an entity and the set of all people who are instructor at a given university is an entity set okay then possible attributes of the instructor entity set are ID name department name and salary ঠিক আছে ক্লিয়াৰ ন এতিয়া আমি relationship sets or বিষয় a relationship is an association among different entities okay এটা relationship কি হয়
it is a association মানে association হৈছে among several entities okay in normal case দুটা এন্টিটিৰ মাজতে আমি যদি ভাবি লওঁ দুটা এন্টিটিৰ মাজত আমাৰ কি হৈছে এটা association হৈছে আৰু সেই ধৰি লোৱা আমাৰ a teacher teaches a course okay so কি হৈছে course আৰু teacher entity দুটাৰ মাজত এটা relationship হৈছে আৰু এনেকুৱা যিমান টিচাৰ আৰু কোৰ্ছৰ মাজত যিমানখিনি ৰিলেশনশ্বিপ আছে এই গুটিখিনিকে যদি আমি এটা সেটত ধৰো তেতিয়াহলে সেইখিনি হৈ যাব আমাৰ ৰিলেশনশ্বিপ সেট ওকে এই ৰিলেশনশ্বিপ সেট মে অলসো হ্যাভ এট্ৰিবিউটস কল্ড ডেসক্ৰিপটিভ এট্ৰিবিউটস মানে সেই ৰিলেশনশ্বিপ ধৰি লোৱা এনেকুৱা হ'ব পাৰে যে a teacher teaches a course okay and a relationship teaches relation হল so a teacher teaches a course okay এতিয়া সেই কোর্সটো কোনটো ইয়াৰত পঢ়াই আছে হেতুটো ডেসক্ৰিপটিভ এট্ৰিবিউট হ'ব কাৰণ এটা বছৰত এজন টিচাৰে পঢ়াব নেক্সট বছৰ বেলেগ এজনে পঢ়াব পাৰে সো ডেসক্ৰিপটিভ এট্ৰিবিউটটো কি হ'ব সেই টিচাৰ সেই কোর্সটো কোন বছৰ কোন সনত পঢ়াইছে ক্লিয়াৰ ন সো এক্সাম্পল দিয়া আছে the relationship set advisor gives the association between two entity sets such as instructor and student tamane ejon instructor advise korise eta student thik ase we can define a relationship on advisor that associates instructor cards with student shankar okay eta relationship ki hobo cards boli ejon teacher instructor eta student ok advise korise clear no thik ase so yate jodi ami dekha paiso yate amar eto eta instructor entity set eto eta student entity set aru jodi ami dekha pao ei edal line eta relationship hoy so eta amar cards aru shankar majot eta dhunia relationship hoy ar ei guti khini relation mane ami line je koise guti khini ekeloge ki hoy ta relationship set dia amar thik ase eta ami sam attributes or bikha ami agoteo pohiso relational model ot pray same hoy kotha khini for each attribute there is a set of permitted values called the domain or value set of that attribute an attribute as used in the ER model can be categorized by the following types okay attribute amar beleg type hobo pare eta simple or composite attribute hobo pare single valued and multi valued attribute hobo pare derived attributes hobo pare okay the address can be defined as a composite attribute karon address eta amar ki hobo pare street city state zip code ekhin thakibo to teneke jodi ami sao single value to ami janu ki hoy phone numbers jodi hoy of an instructor hetu multi value karon ejon instructor more than one phone number thakibo pare to teneko phone numbers of an attribute ki hobo eta mane instructor jodi attribute hoy tetale multiple phone number thakibo no so that is a multi valued attribute if the instructor entity set also has an attribute date of birth we can calculate the derived attribute age from the date of birth and current date so in that scenario date of birth ki hobo eta derived attribute hobo karon derived attribute age hobo kyo karon date of birth jodi dia thake ami age dhuniya ke current date ar date of birth he uliai lobo par so in that case derived attribute ki hobo age hobo thik ase no so ami ekhinte ami lecture 1 to end korisu so next lecture ami olopman এই basic concept getatke aru kisman aru concepts ami sam regarding ER model. Thik ase? Thank you.